Helo, siwmai, croeso mawr I chi gyd. Ie, mae'n amser am Gwobrau Bro360. Yn dod ato chi o dre'r Cofis ac ardal Arfon. Ac o ganol gwlad y Cardi. Mae prosiect Bro360 yn dathlu ben blwydd yn 2 oed, a da ni yma I ddathlu straeon ni bobol Ceredigion. a phobol Arfon. I ddathlu ein gwefannau bro. Ac I ddathlu bob dim sy'n dda am ein milltir sgwar. Croeso I Gwobrau Bro360 2021. Gwni te myrlun enwog Ruth Jane tu ôl yn ni fan hyn yn Hal y Bont a dechrau ar y seremoni gwobrwyo yma. Lot fawr o wobrwyo, ond ni ddechrau gyda'r categori yma, sef stori codi gwên, ie? Ie. Y prif reswm I ddathlu straeon fel hyn ydy achos bod nhw'n gwneud gymaint o wahaniaeth I pobol leol sy'n darllen ac yn gwylio nhw. Ac llynedd bydd dros 1,300 o straeon ar wefannau Bro360. Felly tipyn o gamp yn enwedig mewn pandemig. Wel ydy, a ti'n meddwl hwnna'n lot fawr o storiau, ond y cwestiwn mawr yw, allan o'r hynna I gyd, nath un codi gwên, os un yn ennill? O, mae sawl yn di codi gwên, ond yr enillydd ydy Steffan Nutting am ei gyfweliad fideo efo'i fam Maim ar ôl I hi ddiwedd am Match of the Day. Fi'n goffa werthyn, achos fi'n gwybod bod pawb wedi gweld honna. Mae'r Nutting yn bwrw'r bêl mewn. A I chi gael gwybod fi oedd Mae'r wrthi yn y ca am diwrnodau yn trio gael hwnna mewn. Felly llonggorchedau mawr iawn I ti Steff, ac o dda ti Mae'r, back of the net. Maent y tecs gymryd I gael ei fewn trwy'r ffenest na. Mi ach i fewn ar y drydedd shot. Arbennig iawn. Rhai enwogion wedi cysylltu efo chi dros Trydar, ond Peter Crouch o bawb. Seren anferth y byd podlediadau a'r byd pêl-droed ar hyn o bryd. O, ware teg yr ein Peter bach. Mi nath hwnna'n ddyrnod I. Da ni yma yng nghau Clwb Pêl-droed Nantlla Fel, reit yng nghanol ardal Dyffryn Nantlla 360. A da ni yma I drafod gwobr Crëwr ifanc y flwyddyn. Gyto yn amlwg mae unrhyw un o unrhyw oed yn gallu cyfrannu at wefannau Bro360, ond pa mor falch da chi bod y bobl ifanc yn gwneud hynny? Ie, felly disio mae pob yn cael cyfrannu mewn y gorau unrhyw un. Ond yn benodol, da ni wedi bod yn trio targedu mwy o bobl ifanc I gyfrannu. Mae'n briliant gweld nhw yn neud hynny hefyd. Trio mewn syniadau ffresh, yn barod i'r brofi, efo fideos, tracio sain, lluniau, pob math, sy'n dweud yn briliant. Mae yna gwpl o enwa nodedig sydd wedi gwneud cyfraniad arbennig dros y flwyddyn dwytha. Un ydy Griffith ardal Bro360 sy'n creu stwff ar dim pêl-droed a brystwyth. Yr enw arall ydy Lloyd Warburton hefyd o Bro360. A mae wedi gwneud lot o stwff ar ystadegau coronavirus yng Nghymru felly. Ond yr enillydd a pwy sy'n mynd â hi tro yma ydy Begw Elain o'r ardal yma Dyffryn Nantlla 360. Be mae Begw wedi gwneud felly sydd mor arbennig? Mae wedi bod yn creu llwyth o stwff chwarae teg iddi, a stwff da hefyd ar Nantlla Fel. Mae'n bod yn ffilmio fel pan ni'n gallu chyfwyntio ar gema. Ond ar ôl i'r gema stopio, mae'n bod yn creu llwyth o stwff wyliog, cyfweld chwaraewyr, be maen nhw'n bod yn gwneud I gadw'n brysur, a jyst newyddion y clwb. A dwi'n meddwl Nantlla Fel yn lwcus iawn I gael Begw yn gwneud y stwff yma i'r clwb. Gyfarchiadau mawr I Begw felly. Doi lawr, nawr y trydydd, a fi gael cwmni cydlynydd Bro360, Lowri Fron. Srwy ti, Lowri? Iawn, diolch. O'r? Sonia Elfai te, be sy'n neud I gwefan bro fod yn llwyddiannus? Be sy'n angen arno ti? Fi'n credu cynhwysyn pwysica sy'n ar gwefan fro yw pobl. Pobl leol sy'n neud y wefan. Pobl sydd yn gwybod beth sy'n mlaen yn ei hardal leol. Pobl sy'n nabod pobl eraill I annog nhw I greu. A pobl sy'n gwybod pa straeon sydd angen mynd ar ei hôl, beth sy'n bwysig yn lleol. A chwarae teg ar draws yr holl wefannau bro, mae gyda ni dros 400 o bobl wedi creu straeon yn barod ar ei gwefan. Felly, ie, mae bobl yn gynhwysy'n holl bwysig. A beth am y bobl, be maen nhw'n cael mas ohono fe wedyn? Mae'n bleser gweithio gyda pobl leol, achos ti'n cael dysgu sgiliau, rheadru sgiliau iddyn nhw, gan obeithio bydden nhw'n fwy hyderus I fynd ati greu hunain wedyn maes o law. Naill ein dysgu sgiliau golygu fideo, sgwennu, testyn, ffilmo ac ati. Ond hefyd mae hwnna'n troi rownd I fod yn werthfawr I rywun arall hefyd, wrth I bobl fod yn fwy hyderus, yn creu ac yn cyhoeddi llais ac ati, a mynd ar ôl straeon lleol pwysig. Mae hwnna'n creu arweinwyr yn lleol hefyd, a mae hwnna o werth i'r gymuned ehangach. A'r categori mate,
Ond mae'n categori pwysig, sef cyfranogwr y flwyddyn. Ond mae'n teimlo bach yn gros gran, i wobrwyo unigolyn. Ti'n sepseto bobl nawr, allan ti'n sepseto lot o bobl fan hyn, Lowri? Fi'n sicr ddim sepseto bobl, ond mae yna un person yn sefyll mas sy'n heiddi'r wobr ma leni. Mae nid yn unig wedi bod yn creu lot ar gyfer i wefan fro, ond mae hefyd yn wych am adnabod bobl eraill, allu dde berswadio i greu straeon hefyd. Wedi bod yn hyrwyddo hefyd tipyn o'r wefan fro, ac just yn gyffredinol rhoi lot fawr egni mewn i'r wefan fro, ac mewn i'w fro ei hunan. Felly'r enillydd yw Dylan Lewis Clonc 360. Llongyfarchiadau mowr i ti te, Dylan Lewis, neu Dylan Clonc i chi a fi, cyfranogwr y flwyddyn. Da was. Yma ar lan llyn Padarn yn ardal Bro Wyddfa 360. Da ni yma i drafod fideo y flwyddyn. Wan gyto, allu di fadda rwy'n am feddwl pan mae rwy'n yn cyfrannu i wefan Bro bod nhw'n meddwl mae'r unig beth fydden nhw'n wneud ydi sgwennu erthygl. Ond mae yna gymaint mwy na hynny i wneud, oes? Oes, illa bob pobl meddwl just sgwennu erthygl ydy'r prif beth. Ond da ni'n trio annog lot o stwff o bobl gyfrwng, so os chi roed llwyth o luniau, tracio sain, creu blogs byw a falle. Ond un o'r prif bethau da ni'n trio annog ydy fideos. A fath o fideos da chi weld ta? Da ni'n gweld bob math o fideos, so fideos sôn am newyddion sy'n digwydd wwan, yn pethau fatha fideos hanesyddol, fideos coginio, uchafbwyntiau chwaraeon, fatha sy'n sôn o begw dwi wedi gwneud, bob math o stwff o. A wedyn, dod o enghreifftiau ni o fideos llwyddiannus ta? Fideos llwyddiannus, wel, yma dipyn ar y rhestr. Dipyn yn cael creu gen y criw ifanc o'r ffosgwedwyr ifanc. Ond yr un sydd yn mynd â hi flwyddyn yma ydy fideo gen Elen Pencwm o Bro Wyddfa. A ddi hi'n trafod chweched dosbarth Brynebol ac mynd i'r coleg. Benderfynu mynd i'r chweched dosbarth oherwydd o'n i'n teimlo na fanna lle ddechrau gorau fi yn ogystal o fanna lle o'n i'n teimlo fwy cyfforddus yn mynd. Dwi'n meddwl beth dwi'n methu fwyaf am ysgol ydy'r ochr cymdeithasol. Does neu atgofion fi ffynnu. Ond dwi'n meddwl bod fi wedi gwneud y dewis iawn yn mynd i coleg. Dwi'n rili mwynhau o. Wel, mae fi yn cael cwmni ysgogydd ardal Gogledd Ceredigion gyda Bro 360, Dan Johnson. Ti'n o'r reit, Dan? Rhan, diolch ti. Wel, gweithai te. Ers faint wyt ti wedi bod efo'r prosiect? Wel, gychwynais i nôl, bron i 2 flynedd wan, nôl yn Chwefror 2019. Beth wyt ti'n cael mas yno fe? Beth ti'n lyco amdano fe? Pryd o'n i'n rili ifanc, newid y diwedd o'n eisiau bod ag y cyfryngau nesaf yn y brifysgol. Felly mae hwn yn rhywbeth rili tebyg rili, ond just dim ni sy'n sgwennu'r straeon, ond yn helpu pobl i greu nhw hunan, a dyna be ydi newid y diwedd yn y ganrif yma. Fel y pethau yma, mae'n cymryd bach o amser yn dyn nhw i ffindio eu trad. Wyt ti'n gweld bod lot mwy o ddiddordeb yn y prosiect nawr? Nôl yn cychwyn y prosiect, pryd o'n i'n mynd i gynnal sesiynau ag cynnal stondinau sy'n teimlo fel rhywbeth o gonffennol pell mewn digwyddiadau. Yn amlwg, doedd pobl heb di clywed am prosiect gan taw jyst i cychwyn oedd na hyd yn oed wefan am fisoedd cyntaf prosiect. Ond yn ddiweddar, da ni wedi gweld lot mwy o dwf pobl yn ymwneud hefo pethau, lot mwy o bobl yn cynnal straeon. A mae hwnna'n dod yn ymlaen at y categori nesaf, dydy? So, y categori yma ydy Oriel luniau'n flwyddyn. Am ba fath o luniau ni'n sôn te? Pob fath, really. Mae rhai o'r straeon sy'n fyny am y wobr, gennych chi un sy'n eitha gwleidyddol, sy'n edrych ar protestiadau caiffatri fyny yn y ffynanlle. Mae yna un sy'n gofnod o'r cyfnod clo gan Catrin MS. Ac hefyd mae gennych chi cofnod o'r Steddfod Genedlaethol, y tro diwethaf yng Ngheredigion yn 1992 yn Aberystwyth, ond hefyd nôl yn 1916 ac yn 1952 hefyd yn Aberystwyth. O reit, a mae rhaid i ni gyhoeddi, oes na enillydd? Oes. O, mae yna enillydd, dyn dyn dyn. A pwy yw'r enillydd yna? William Howells o Benwyn Coch am ei bedair stori am y Steddfod Genedlaethol yn Aberystwyth. Wel, William Howells, llongyfarchiadau enfawr. Diolch, Dan. Diolch. Mae yna gymaint o amrywiaethau yn yr gwobrwyau, mae'n rhaid i fi weid, sy'n dod yn ni at y categori nesaf yma. Beth yn edrych ar nawr, Lowri? Mae'r categori yma'n bwysig a chydig bach yn wahanol i'r categoris eraill, sef yr esiampl lleol gorau o wneud gwahaniaeth. Felly mae'n categori mwy na'r gwefannau bro ei hunain. Mae'n ymwneud gyda gweithgarwch yn y cymunedau, a'n enwedig llynedd yn 2020, ti'n goffod pobl feddwl mas o'r bocs tipyn a gynnal pethau mewn ffyrdd gwahanol. Felly mae'r categori yma'n gwobrwyo y gwahanol ffyrdd na mae pobl wedi addasu yn ei broedd yn ystod 2020. Felly ti sôn amdano fe fel rhyw catalyst yn wneud gwahaniaeth. Rho cwbl o siamplau i fi.
Ie, oedd y math o straeon yn amrywio, tipyn, a maen nhw wir wedi gwneud gwahaniaeth. Un ohonyn nhw, jyst cyn Nadolig, nath dyn o'r enw Gethin Griffiths sgwennu stori am ei brofiad o gael Covid a'r pethau ymarferol goffodd ei wneud i ddod dros y salwch. A nath e rannu hwnna jyst cyn Nadolig gyda'r neges, os welith rhywun y stori mas, wnaeth e stopo un person rhag mynd o gwmpas a falle mynd o gwmpas gormod o dau a cymysgu gormod dros Nadolig, bydd e'n hapus. Wel, nid yn unig mae'r stori wedi cael ei weld gyda miloedd o bobl, ond gath y stori wedyn i bigo lan gan newyddion nawr a'i dirnodau wedyn, felly fe ath e ar draws Cymru gyfan, felly dyna'r impact ti'n gallu wneud. Mae y flwyddyn diwetha a Leni, meddwl maths o'r bocs yw'r gair yn dyfe. Wyt ti'n lli meddwl am unrhyw stori eraill te? Oedd na gŵr wedyn yn Aberystwyth, Côr Gobeith wedi penderfynu yn hytrach na gweld Covid fel problem o'n nhw methu wneud i fyd amdano, achos ti'n methu ymarfer fel arfer dan do. Nethon nhw feddwl, oce, newn ni ymarfer a perfformio mas ti fas a codi arian i elusen. Felly wneud yn saff, a pwy a wyr, ti'n falle bod rhai corau eraill neu grwpiau eraill ar draws yr ardal na neu ardaloedd eraill wedi gweld y stori fach nath ar Bro Aber, ti'n chwech dim, a bod wedi rhoi syniad iddyn nhw hefyd. Ond oes na enillydd i'r categori a pwy sy'n mynd â hi? Wel, oedd e'n job ofnadw o anodd i'r panel i ddewis enillydd yn y categori yma. Oedd 10 enghraifft gwych da ni, a maen nhw gyd yn enillwyr yn amlwg. Ond mae yna reswm pam ni wedi dod fan hyn i ffilmo yr enillydd, o achos mae Eisteddfod Capel y Gros sydd wedi ennill y wobr yma o'r Esiampl gorau o wneud gwahaniaeth. Achos yn hytrach na canslo digwyddiad reit ar dechrau'r pandemig ystod Pasg, wnaethon nhw benderfynu na byddwn ni yn cynnal Eisteddfod ddigidol gynta'r byd, a nid yn unig cael dros 100 o blant yn gystadlu trwy anfon i fideos mewn a'r hyn i'n cael ei rhannu ar clonc 60, ond hefyd rhoiodd hwnna syniad i Eisteddfod yr Urdd i gynnal Eisteddfod T. Felly, na ti wneud gwahaniaeth yn lleol yn cael impact cenedlaethol. Wel, llongyfarchiadau enfawr te i gryw Capel y Groes. Go dda chi, rhoed fan hyn ar y map. Ac lawri lle ofyn i ti, fi ysdi fan hyn yn Sefota? O, do, sawl blwyddyn. Gys ti gam? O, do. Ond Sean Weil. Croeso i ardal Ogwen 360, clwb rygbi Bethesda tu ôl i ni. Da ni yma i drafod gwobr cynnydd mewn Cyfranogwr. Wan gyda mae'r gwefannau mae gyd wedi gweld cynnydd dros y flwyddyn dwytha. Do, mae yna cynnydd sylweddol wedi bod dros y flwyddyn dwytha ar bob gwefan chwarae teg. Pobl sydd wedi cyfrannu o blaen pobl newydd ar unrhyw fath platform lle, sydd yn braf iawn i weld. Ond mae'n danos fod y wefan yn boblogaidd, bod gwerth mewn cyfrannu hefyd. Pa wefan sydd wedi gweld y cynnydd mwyaf ta? Wel, ie, beth wedi eisiau, mae bob un wedi gweld cynnydd, ond yr un sy'n mynd â hi ydy Bro Aber 360. Mlaen â ni te parhau ar gwobrau. Reit, fi'n cael cwmni y pen bandit, y bos, y cyfarwyddwr, eich mor hydi. O wain, sgi efo ni, sy'n rwy ti? Iawn, diolch yn fawr, ti'n angen yr het, mae'n ddigon oer neu ffres os o'n i'n galw hi eich. Mlaen â ni te y stori leol orau gan golwg 360. Be sy'n bwysig am y categori yma te? Wel, mae'n categori pwysig achos mae'n adlewyrchu'r berthynas na rhwng y cenedlaethol, golwg 360 ar un llaw a wedyn yr lleol yn gwefan y broni ar yr ochr arall. A'r berthynas ddwy ffordd yna, lle da ni'n gweld erthyglau am faterion cenedlaethol yn cael eu trafod a sut maen nhw yn effeithio ar ein cymunedau ni ar un llaw, a wedyn ar y llaw arall, straeon lleol yn cael ei dyrchafu i lefel cenedlaethol ar golwg 360. A pa stori leol sydd wedi cyrraedd y brig te? Pwy sy'n cael y wobr gyda chi? Wel, mae'r stori sydd wedi dod i brig yn adlewyrchu y berthynas yna, sut mae'n gohebydd proffesiynol ni lle bleddyn wedi mynd ati gasglu cwestiynau gan y gohebwyr lleol, gan bobl ar lawr gwlad. Maen nhw eisiau gofyn i bennaeth y cyngor a wedyn yn eu taflu nhw tuag ati hi a wedyn yn trosglwyddo'r wybodaeth yna ar ffurf y gwefan y bro wedyn. Felly, enillydd gwobr stori leol orau golwg 360 o wain ydy... Lleu bleddyn a'i gyfweliad o gyda arweinydd Cyngor Sir Ceredigion Elen Pencwm. Na ni te, llongyfarchiadau mawr i chi. So yn amlwg, da ni yma yn ardal Caernarfon 360. Categori dan sylw yn fama di'r Hyrwyddwr gorau. Felly yn amlwg, rhaid chdi sgwennu'r cynnwys, rhaid chdi gael y cynnwys ar y wefan. Ond pa mor bwysig di hyrwyddo fo wedyn?
Rhywyddo di bob dim, rili, I gyrraedd cynulleidfa newydd, gyrraedd mwy o bobl. Fath edrych di, mae'n gret creu cynnwys, ond os ti'n mynd ar rhywyddo digon da, sy'n ebyn I weld hwnnw yn y pen draw, lle mae'n nodwyd o bwysig. Sut mae hyrwyddo yn effeithiol wedyn ta? Wel, mae gen bob bro unigol dîm hyrwyddo, ac yn y gymryngau cymdeithasol unigol ar gyfer bob gwefan hefyd. So maen nhw'n rhannu ar Facebook, Twitter, Instagram, mewn grwpiau perthnasol, tagio felly, a dyna sy'n nhw'n cael yr rhifau fyny yn y pen draw. Dwi'n cymryd bod y criw buddigol wedi gwneud hynny'n eitha effeithiol, do? Pwy dyn nhw? Maen nhw wedi gwneud hynny'n dda iawn chwarae teg, a'r criw buddigol ydy clonc streich dim. Iawn, y categori nesaf ydy barn y bobol, ag Owain, mae hwn yn categori pwysig iawn yn dydy? Ydy, yn sicr. Dyma'r categori lle dyn ni'n gweld o wir be mae pobl yn ei werthfawrogi ar y gwefannau bro. Mae modd ni weld yn fras wrth gwrs trwy ystadegau beth sy'n boblogaidd ag ati, ond yn fan hyn mae gyfle I bobl I ddangos I gwerthfawrogiad pa fath o straeon sydd wedi creu argraff arnyn nhw, a mae yna ystod eang iawn o straeon ag erthyglau wedi cyrraedd yr rhestr. Wel, mae'r math o gynnwys sydd yn boblogaidd yn amrywio creu'n dipyn. Dwi'n meddwl beth sy'n eitha cyffredin ydy straeon personol yna. Cwpl o esiampl I chi, mae stori Elen o Penrhyn Coch ar Bro Aber360 yn ei phrofiad hi o golli hewyrth o gyluniad I Covid yn ystod y cyfnod yma ar un llaw. A wedyn mae gennym ni stori o Bro Wyddfa 360 wedyn. Elen Aron sy'n rhedeg busnes hostel yn Llanberis, ac sut mae Covid wedi cael effaith ar ei busnes hi. Neu mae gennym ni pethau bach mwy ysgafn hefyd, enghraifft fel quiz neith cacwn, clonc 360, neu fideo sut I greu bisgoff blondies ar Dyffryn Nanllte 360. Felly amrywiaeth eitha eang o gynnwys, ond I gyd yn boblogaidd iawn. Felly, 7 categori amrywiaeth o storïau ag llongyfarchiadau I bob un ohonoch chi sydd wedi cyrraedd y brig. Go dda chi! Myfyrwyr yn ein blwyddyn cyntaf ni eleni, da ni wedi gorfod bod yn ychydig fwy creadigol gyda'n ffyrdd ni o gymdeithasu. Gyda'r mwyafrif o lefydd ar gau, a chyfyngiadau'n gorfod I ni fod yn ôl ar y fflat erbyn 10 yr hwyr, yn asuriol, da ni wedi dechrau arbrofi gyda'r hyn o'n cwmpas. Os o neb sigaro I gynnal eistedd. Sdim llys mewn cath ma, heb sôn am gannoedd o fysys. Mae'r hewlydd o llwybrau defyd. Bydd pawb ar goll yn trio ffindio ni. A dyna ni te, taith sydyn trwy flwyddyn rhyfedd yn de, 20, trwy lyged ein gwefannau bro. A thrwy'n llygaid ni y bobol leol. Tybed os mae'ch stori chi fydd yn mynd o'i flwyddyn nesaf.